Eka buku ya Joshua. Joshua chapter number 1. A hi hlayeni verse number 8 hi hlaya na verse number 9. Hi leyi ni nga na yona haleno yi ku, This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee, whither whithersoever thou goest. Amen. Hi hlayeleni hi Xitsonga, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Lexi i xilungu xa King James lexi mi xi twini xi njhani? Vo thee. Buku ya nawu lowu yi nga tshuki yi va kule ni nomu wa wena, kambe u yi anakanya vusiku na nhlikanhi, u hiseka ku endla hinkwaswo leswi tsariweke kona, hi kona u nga ta kateka etindleleni ta wena, u ta tsaka. Xana a ndzi ku lerisanga ndzi ku, Tiya mbilu, u tiya, u nga chavi, u nga tseka, u nga tsemeki nhlana, hikuva Yehovha Xikwembu xa wena xi na wena hinkwako laha u yaka kona. Amen. Yin'wana translation ta hambana. Buku leyi ya nawu U nga tshuki u hambana na yona, u fanele ku yi anakanya vusiku ni nhlekanhi, leswaku u ta ka u nga tluli ni xin'we xa leswi tsariweke eka yona, kutani u ta humelela ni swilo swa wena swi ta ku fambela kahle. Tsundzuka leswi ndzi ku leriseke swona. Tiya u va ni xivindzi, u nga chavi nchumu, u nga heli matimba, hikuva mina hosi Xikwembu xa wena ndzi ta va na wena hinkwako lomu u nga ta ya kona. Amen. A hi beteni Xikwembu xa hina mavoko. A hi khongeleni. Xikwembu hi pfuni hi kotisa siku ra wena ri hlayiwe, ri lava ku hlawuteriwa. Amen. Ni lava ku dyondzisa a ni nga chumayeli ka siku ra namuntlha. No lava ku dyondzisa a ni nga mi tekeli nkarhi wo tala ehansi ka nhlokomhaka leyi nge tiya u va na xivindzi. A hi ngo tiya u va na xivindzi. Tiya u va na xivindzi. A hi vuleni nakambe hi ku tiya u va na xivindzi. Tiya u va na xivindzi. A hi swi vuleni ra vunharhu hi ku tiya u va na xivindzi. Tiya u va na xivindzi. Xana xivindzi lexi hi vulavulaka hi xona ku ta va ku ri xivindzi xa njhani? Hi ku un'wana na un'wana xivindzi u na xona la. Hi nga hi vulavula hi xivindzi xa njhani? Amen. Loko mi fanele mi tiya mi va na xivindzi, ku va na xivindzi i ku va munhu wo ka mi nga chavi. Mi fanele mi susa ku chava. Se nhlokomhaka yi ri tiya u va na xivindzi. Joshua, vito Joshua swi vula ku Jesus, swi vula ku Yesu. Lava va Mahebrew kumbe Vaheveru hina ni hi ri Jesus hala ivi hi ku tlhe hi ku Yesu. Vona ve ri Yoshua. Loko va ku Joshua va vula ku Yesu. Loko mo fika ka tindhawu letiya mi twa va ka va vulavula Joshua, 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 ve ri Jesus, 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 Jesus. Se Joshua swi vula ku Yesu. Ene Joshua hi yena a nga sala ka lava a va huma atikweni ra Egipta, yena na Caleb. Ni tshama ni ku ni swi vula leswi, ni lava ku swi nwelela. Loko va suka Egipta a va ri 600,000 loko ku nga hlayiwi vamhani na vana, a ku va ku hlayiwi vavanuna ntsena, 600,000. Se mi nga swi vona ku loko ho nghenisa na vamhani na vana, a va nghena ka miliyoni vanhu lava. Se Joshua na Caleb hi vona ntsena va nga sala. Hi vona va nga vona a Kanana. Rixaka lerin'wana ri nga nghena Kanana i rixaka rintshwa leri nga bebuleriwa amananga hi ku va heti 40 years va ri amananga. Se why Joshua a kumeka a nghena Kanana? Joshua a ri na xivindzi. Before ku fikiwa Kanana va rhumiwile ku va kambela tiko ra Kanana ku i tiko ra njhani. Loko va ya ri kambela, va kuma ku tiko leriya i tiko ra swihontlovila. Ku na swa kahle, ku nonile, mara ku na swihontlovila. Se lava a va rhumiwe na vona hi ku yimela tinyimba kumbe swivongo leswa 12 leswi, i two ntsena lava nga vuya va ri na miehleketo ya positive. Ku nga Kalebe na Yoxuwa. 10 wa vona lava va yimele tinyimba letin'wana hinkwato va vuya va ri na negative mind. Miehleketo leyi va nga vuya na yona, va vuye na miehleketo ya ku va chela moya vanhwini. Eh, phela vanhu n'we, munhu wun'we loyi a zondhanaka na un'wana a nga swi kota ku na n'wina hambi ku ya mi nga zondhana na yena mi tikuma mi ku mi n'wi zondha. Hi mhaka ya ku vanhu va namuntlha wa swi kota ku loko a zondha munhu a hosikota na van'wana ku va n'wi zondha. Ka hosikotaniwa. Ni vulavula hi language ya thekinoloji leyi nga kona sweswi. Se munhu a nga hosikota 10 wa vanhu va sungula ku mi zondha hi mhaka ya ku ye wa mi zondha. Kasi lavan'wana a va nga mi zondhi vo yo hosikotiwa. Se loko va fika va chela moya ka vanhu lava va nga yangi Kanana va ku ya hi yi vonile ndhawu yi nonile yi kahle yi sasekile mara ku na swihotlolini rixaka ra Anaka. Lowun'wana a ku, A wu swi vuli kahle wena. U nga rivali, va byeli ku hina a hi fana na switsotso loko hi yimile. Swihontlovila leswiya loko swi hi langusa, we were like grasshoppers. A hi fana na tincila. A hi fana na switsotso. Ah, that's why va nga zangi va hi tekela nhlokweni, hikuva vanhu lavaya i ma i ma-giant, i ma-dihotomile. Wun'wana a ku va byeli na ku va yisa lavaya va swi kota na ku khomana va phatlulelana hi xivona. Se hina ke, ku ya humelela yini? Va ku ndhawu liya ya chavisa, swihontlovila leswi nga lahaya, kondo wa kona a wu vomi kambe ya milungu. Ka chavisa. Se hina hi tela ku ku byela wena Muxe ku ndhawu yi nonile, na mihandzu hi leyi hi vuyi na yona, ti-grapes ta kona hi leti, yi ri xichocho xa ma-grape ya kona ni. A xi pfumela ku rhwariwa hi vavanuna vambirhi, xichocho xa madiriva. Hi leswi a ti nonisi swona ku kulisa swona, munhu un'we a nga xi rhwali xichocho xa madiriva. Banana wa le Kanana yi nga wu ringana xin'wana lexi xi nga ta dyiwa hi munhu la Banana wun'we ntsena. He, a wu ringana lexi xi nga Banana wun'we ntsena. Matigranadila ma kona ke? Ah, kumbe xipikara lexiya hi ku a ma ri makulu va vuya na wona va ku na matigranadila hi lawa matibanana ma le Kanana hi lawa xichocho a ni ma vona madlile ku ma swi kota ku xichocho mi xi khoma mara a xi rhwaliwa hi vavanuna vambirhi va ku mara lexi hi lavaka ku xi vula i ku hina A ha ha tlheleli le u nga hi rhuma kona. Na n'wina vanhu mi nga tixisi le hi ya ku feni. Yi ri vanhu va sungula ku rila vusiku hinkwabyo. Vanhu vo tala hi tsandzeka ku fikelela swa kahle hi ku chavisiwa hi vanhu. Hi vhe hi chava hi ku he khoso liya ve ri ya ba hi vhe hi chava. Driving school liya ve ri a ku pasi munhu hi vhe hi chava. Kwihi kwihi ve ri a swi lunghi kasi hayi. Vanhu a mi fani, un'wana na un'wana ku na leswi a nga vitaneriwa swona hi Xikwembu. Mara endzhaku ka swona se va ka va lava no khandlana Muxe hi maribye va ku wa hi dlayisa, wa hi rhumele ku nga na swihontlovila. Mara ku humelela Kalebe na Joxuwa va ku hoo, tshikani nandza wa hosi loyi. Muxe, relaxa mfundhisi, wena u na problem wena. A ni vuli wa ka wa hi rhangela, hina hi hi ya kamba ndhawu, wena tshama wena. Se va ku aka vanhu, N'wina vanhu, mo hi mi byela leswi vanhu lava va nge le ku mi byeleni ka swona, na hina a hi yimi. Swihontlovila leswi va vulavulaka hi swona, na hina hi swi vonile. Mara ku hambana ka kona, hina a swi hi chavisi. Se ha tlhelela le Kanana. Hi ya teka ndhawu liya hi mhaka ya ku Xikwembu xi hi nyiki yona ndhawu liya. Hi ya kona le aKanana, Caleb na Joshua ntsena. Haleluya. Lava va kokela tlhelo va vhela va heriseriwa makumu hinkwavo, a ku hanyangi na wun'we. Leswi a va chava swona ku va ta hlangana na swona Kanana, va hlangane na swona va nge se za va fika Kanana. Va ri 10 hinkwavo. Se vanhu va sungula ku chava. Se loko se Muxe a ta va a nga ha ri kona, Xikwembu xi tshemba Joxuwa hi ku xa swi tiva ku Joxuwa u na xivindzi. U yimile a sa ku lava ku khandziwa na Muxe, a yimisa vanhu a ku, Ho, Kanana hi ya kona hi ku tiko Xikwembu xi hi nyikile. Se a ri na xivindzi. Se Xikwembu xi ri ka Joxuwa, Joxuwa, buku leya nawu leyi yi nga tshuki yi hambana na wena leyi shall not depart from your mouth. Meditate it day and night. Yi anakanyi u yi gayela vusiku ni nhlekani, u nga hambani na rito ra mina, naswona u nga hambuki eka rona. Ku na hinkwaswo laha aritweni. Agriculture yi kona la, sayense yi kona la, metse wu kona la, ku na hinkwaswo la Bibeleni la, ku hava lexi nga riki kona la. Se a ku, Khoma rito leri, u nga hambuki u ya xineneni kumbe eximatsini, famba hi ndlela leyi mina ni nga ku byela yona. Mara dyana buku leyi ya nawu leyi, yi hlayi yi nghena yi nwelela endzeni ka wena. U nga tshuki u hambana na yona. Ana na rito ra vula ku munhu a nga ka a nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe wa hanya hi marito hinkwawo lama humaka non'wini wa mani? Wa Xikwembu. Se Xikwembu xi ku ka Joxuwa, Joxuwa, tiya u va na xivindzi. Ni ku byelini ku u nga chavi, u nga rhurhumeli. Kutani u ta humelela etindleleni ta wena naswona swilo hinkwaswo swi ta ku fambela kahle vutomi bya wena hinkwabyo, ende u ta tsaka. Mara ntsena loko u va na xivindzi. Aleluya! A mi swi tiva ku matoya ma nge ngheni tilweni. No coward that shall inherit the kingdom of God. There is no coward. Ku hava toya leri nga ta vona mfumo wa matilo. Ku hava. Ni vulavula hi toya. Matoya hinkwawo loko ku vulavuriwa hi vanhu lava nga ta va va ri tiheleni because mi le ku tivutiseni ku who will be in hell. Na matoya ma ta va ma ri tiheleni. Se yi ri, Tiya u va na xivindzi. U nga chavi, u nga rhurhumeli, u nga heli matimba, hikuva ni na wena ku ko ku hela misava. Ni ta va ni ri na wena hinkwako. Kereke, mina na n'wina laha, Xikwembu xi na hina hinkwako lomu hi fambaka kona. Se lexi hi fanelaka hi xi endla, a hi tiyeni hi va na xivindzi. Aleluya. Tiya u va na xivindzi. Wa vona rixaka ra ka n'wina ku i rixaka ra ku rhandza mirhi. Hi wehe ntsena u rhandzaka swa kereke. Lavan'wana va rhandza swa mimirhi ntsena, mara ni ri ka n'wina, tiyani mi va na xivindzi. Tiya u va na xivindzi. Un'wana u le ku hlayeleni, ha ka ha ri vhiki leri, ka ha ri na leriya, e ya heta khale xikhongelo. Tiya u va na xivindzi. U nghenelela xikhongelo lexi xi za xi fika makumu. Vutomi lebyi byi lava munhu loyi a nga ta tiya a va na xivindzi. Kwalaha ndyangwini mi ri ku rhangeleni ka ndyangu, tiyani mi va na xivindzi. Kwalaha ntirhweni mi tirhelaka kona, tirhani mi tiya mi va na xivindzi. Kwala tikweni mi tshamaka kona, tiyani mi va na xivindzi. Van'wana va ta va hoxa mimunyu henhla ka mazimbi yi va biyelela na swin'wana na swin'wana. N'wina mo nghena ndlwini mi ku, Xikwembu, ni hlayisi, ni sirheleli, ni wisi. Tiya u va na xivindzi. Hi ku hi hanya tikweni ra mikitsikitsi, tiko leri nga na swilo swo tala, tiko leri nga hlanganana, ku laveka wanuna loyi a nga ta tiya a va na xivindzi. Ku laveka mhani lava nga ta tiya va va na xivindzi. Ku laveka kokwani lava nga ta tiya va va na xivindzi. Ku laveka muntshwa loyi a nga ta tiya a va na xivindzi. A ku vusiwana bya ndyangu lowa ka hina lebyi ni ta byi cinca. Lebyi ni ta byi cinca. Aleluya. Loko va langutisa va ku enge n'wana luya hi yena a tikomba ku enge u tlharihini lahaya kaya ene ingaku a nga cinca munhu. Ku ta na swin'wana swa ku ku chuhisa chuhisa. Tiya u va na xivindzi. Swi lava ku tiya u va na xivindzi. Aka hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona, a hi tiyeni hi va na xivindzi. Va mi hlelini ku mi va twa. Tiyani mi va na xivindzi. Vanhu va mi byelini ku mani mani u vulavuli yini hi n'wina ene mi swi twa ku a vo makelela leswi hi swona. Tiyani mi va na xivindzi mi tlhela mi nga yi mi ya vutisa. Swi lava ku tiya mi va na xivindzi. Xikwembu xi lava vanhu va xivindzi. Xi lava vanhu vo tiya. Lavo tiya va fika Kanana. Lava xivindzi va fika aKanana. Mara magwala, matoya ma fa ko tala ma nge se dlayiwa. Toya ri fa ko tala rifu ra kona ri nge se fika. Loko se ku ya fika rifu ra yena, u va a feteteli ko tala ngopfu la ndleleni la. Mara hayi mina na n'wina. Hina hi feriwe hi Yesu axihambanweni. Sweswo swi hi endla ku hi kota ku tiya hi va na xivindzi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Tiyani mi va na xivindzi. Amen. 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 Haleluya. Tiya u va na xivindzi. Mukhegula un'wana a kumeka a ri le getini ya kereke vo ma 12 to 1 navusiku a tshamile ehenhla ka crate. Vafana va ku vuyela ku byaleni. Mina ni rhandziwa na hi vanhu valava va nga khongeriki. Loko va n'wi kuma mukhegulu loyi a tshamile, a yi khongeli na yena. Ve ri u lava yini la getini ya kereke ya mufundhisi Mashaya? U ri ni yimeli van'wana hi yimela bazi hi le ku yeni kun'wana. Va ku bazi ya vusiku lebyi na? A ku e ha hi yimeli va ka ximanimani. Va ku sweswi wa tlakuka la. Hi famba hi mindyangu leyi wena u ngo u yimela vona, hi va gongondela. Handle ka swona ha ku hisa wena. Se va chuha, va va khoma hi voko va tlakuka, va fika ka muti wun'wana. Go, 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 ndhawini ka ximanimani. Va ku, ahee, va pfula. Va ku, ha, hi tina laha, hi tela ku ta vutisa ve ri va yimeli n'wina le kerekeni le getini ya Full Gospel. Mi va yimeli n'wina? Va ku, evo, a va yimelangi mina mina. Va va nghena kwihi? Evo. Va ku, mukhegulu ma va ve lava yimela n'wina, sweswi hi ya ka muti luwa wa ngo va yimeli n'wina. Loko va fika va ndawuka ivi va pfula, va ku hi tina laha, ve ri va yimeli n'wina le getini, ku na bazi mi nga hi yimela lahaya, hi va kumi va tshame henhla ka crate getini ya kereke. A va fambi na mina mina na vona va pfala livati se va va teka va ku mukhegulu hi kombela ku mi vhe mi nyamalala sweswi handle ka swona hi ta mi endlela nghozi yikulukumba ngopfu a ku yimeli na ko bazi ya ko mo yi yimela laha getini wa ni nga ni ya yimela kwele xitichini le mo ya mi ya tshama kwalaha getini ya kereke straight hi nga ha swi twi na siku na rin'we. Se ni hlangana na vafana lava ni byela va ku hi hlangane na leswi na leswi na leswi na leswi na leswi. Mbhoni ya hina i ximanimani, hi yina ye hi ya n'wi pfuxa ku a ta ta hi vonisa leswi hi nge le ku swi voneni. Se ni ku hayi mi nga chavi. Sweswo i ku tiya ni va na yini? Na xivindzi. Ku nge se hela n'hweti ni ya ni ya hlangana na vona mukhegulu lava. Va ni huwelela ivi ni ya kwala va nga kona. Se va ku heyi Swilo leswi ni nga na swona ni swi thwaseli kun'wana hala. Se ni ri se ni se va ku ni na makungu ni ri hi wahi makungu ma kona? Va ku ni na makungu ya ku ta ni ta joyina kereke ya n'wina leyi ni nga kona. Se ni ku ho mamukela tana a kerekeni tana. Se va ku ha hi swona ni ta khombo ra kona a swi tekangi nkarhi va ni tsarisa. Veke se ta kerekeni mara a ni va amukeli hi xifuwo a ni va amukeli xifuwo sweswo i ku tiya munhu a va na yini loko ni ri un'wana ta ku he n'wina va nga munhu a ni lavi leri ngati mara hinkwerhu hi le ku lweleni ka ku hi va kusuhi na Xikwembu n'wana un'wana u vutisa papa yena u ri ka papa yena papa Xikwembu xi kule ku fika kwihi se a ku hundza xihahampfhuka hi le henhla leyi Va ku, Xihahampfhuka lexi a wu xi vonaka xi kule ku fika kwihi? A ku, Ha, ni vo xi xitsongo swinene. Se ndhawu leyi a va ri ka yona a ku ri kusuhi na le airport. Se xihahampfhuka lexiya xi ya xi ya lenda xi phatsama kwele airport le, va jikisa movha papa kona va ku a hi fambi hi ya nghena la movheni hi famba hi la ku jika laha airport. Loko va ya laha va fika va yima va ya le xihahampfhuka xi nga yima kona. Loko va fika va ku famba xi langusa xihahampfhuka hi lexi xi nga lenda la. Se xi langusi u vona ku xi njhani. Loko n'wana luya a ya kuma ku a xi langusa a kuma ku eyi u vo dyi kulukumba mani. Mara loko xa ha ri le henhla a vona xi xitsongo xo ringana na lexi. Mara se u vo dyi dyikulu se a vuya ku eyi papa nchumu lowu kulini. Hi mhaka ya ku sweswi ni kota ku vona na nyangwa kasi xi lexi na nyangwa na. A ku ni kota ku vona na mafestere mara mafestere lawa a ni nga ma voni. Ene nchumu lowu wa tikomba ku wu nghena vanhu vo tala andzeni. Mara loko ni xi vona xi ri le henhla a ni xi vona xi ku xi ku keti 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 xi ri xi xitsongo. Se va ku swi tano n'wananga. Na vanhu hinkwavo lava va nge le kule na Xikwembu va xi vona xi ri xitsongo, mara lava va xi tshinelelaka va xi vona xi ri xikulu. Se na wena n'wananga, u lava ku vona ku Xikwembu xikulu kumbe xitsongo, tshunela kusuhi na xona. Mara loko wa ha ri kule na Xikwembu, u ta xi vona ku fana na lexi xihahampfhuka lexi u nga xi vonisa swona loko xa ha ri le henhla. Mara loko u xi tshunelela, hi ko u nga ta vona vukulukumba bya Xikwembu lexi hi xi khongelaka. Xikwembu xikulukumba n'wana. Hi ndlela yin'wana a va byela n'wana wa vona ku leswi Xikwembu xi nga kulisa swona, mina ni nge swi hlamuseli. Swi lava wena u tshunela kusuhi na xona, u ta swi vona hi wexe ku wena swa endleka u ya vona na leswi ni nge se tshamaka ni swi vona. Loko se u ri kusuhi na Xikwembu, tiya u va na xivindzi. Van'wana lava na miehleketo yo sungula business ma loko mi langusa ku ha na ku aka maninginisi va mani va swi va le ku ri endleni a hi wena vo mani wena na toto a wu fani ha va na matafula ya matamatisi la mara hi nga xaveli ku fana A ni na lava fikaka va langusa ku hi wahi ma fresh va kha va jika va kha va kha va langusa va swi vona se lera n'wina tafula xikwembu xi ta endla ku vanhu va attracteka hi tafula ra n'wina matamatisi ma ta tshama ma ri ku heleni mara mi fonela vanhu lava xavisaka matamatisi why favor grace ya xikwembu ntsena loko mi hanya mi va munhu wo tiya mi va na xivindzi A hi fanele hi ri na swilo swa kahle ngopfu la, mara hi pfumala vanhu vo tiya va va na xivindzi. Loko mi lava ku vona ku vanhu a va tiyangi na xivindzi ku hava, a ku humeleli swin'wana leswi khumbaka nyana mufundhisi swo biha nyana, u ta vo vanhu va sungula ku tlhelela ndzhaku, he ha na hina hi swi vona, he ha, ha, he ha, ha. Loko se swi va kahle va ku, papa mufundhisi. Mufundhisi wa hina hi loko se swi ri kahle mara mi kuma ku vanhu a va tsutsumi va nsiya ni ri nexe loko yesu a vambiwa xihambanweni a va ri kwihi vanhu va tsutsuma ku tsutsuma na vavanuna ku sala vavasati ntsena a za vavasati va yerusalema mi nga ni rileli wa vulavula ku vavanuna na vavasati va yerusalema mi nga ni rileli u ri vavasati va yerusalema mi nga ni rileli tireleleni n'wina na vana va n'wina Va tsutsumile vavanuna va balekile. Hi pfumala vanhu lava va fanelaka va tiya va va na xivindzi. Ve ri Petro u fana na yena loyi, u vulavula ku fana na yena, va kha va vula Yesu. Hi ku chava a ku e-e a ni a ni na yena ene a ni n'wi tivi. A landzula Yesu. Ku laveka vanhu lava nga ta tiya va va na xivindzi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Kwalaha kaya tiyani mi va na xivindzi. Van'wana hi tshama mimitini leyi hi nga swi tivi ku ku celeriwi yini, mara a swi hi endli nchumu swilo leswiya hi ku hi tshama hi xivindzi lexi hi nga nyikiwa hi Xikwembu. Xikwembu xi rhandza munhu loyi a nga riki na vutoya. For we are not given the spirit of timidity, but we are given the spirit of power, the spirit of love, the spirit of self-control. I moya lowu hi nga nyikiwa wona. A hi nyikiwa moya wa ku chava, hi nyikiwa moya wa matimba, hi nyikiwa moya wa rirhandzu, hi nyikiwa moya wa ku tikhoma. Se moya lowu n'wina mi nga na wona wo chava mi wu kuma kwihi? Va vutise mukoni, mi wu kuma kwihi moya wa ku chava n'wina? Siku ri dzindaka mi teka makhelwani mi siya yindlu ya n'wina mi dinga deliverance n'wina. Siku ri dzintaku, mafesitere ma funengetiwa na hi minkumba, ya tekiwa yi fasafasiwa ku ku nga ngheni nyana na xilayitani nyana laya, hi ku loko ri dzinda ri hatima, ma freezer n'wini. Moya wa ku chava. Aleluya. Moya wa ku endla yini? Wa ku chava. Khale a ni chava lexiya xa chela, a ni nga xi twisisi loko xi ku thamu thamu xi tshinela tshinela la kusuhani la, a ni nga xi lavi. Siku rin'wana u fika nyangweni ni hluvula tintangu, ma vona ku ni nyapula, ni hluvula tintangu ni ti siya kwalaya, ni nghena ndlwini. Ku ri khale ni vuya ivi ni mbala tangu. Se ni kuma ku a yi rhungani. Vhumbani ku ku humelele yini? Loko ni zama ku nghenisa kondlo a yi ringani. Loko ni susa ni ku i byo thamu byi chela eyi a byi ri kwala ndzeni ka tanga a ni ku ni mbala na byona. Swi na nkoka ku loko mi siye tintangu handle before mi mbala tekani ni dyondze midzudza ku sungula ni vi ni dyondza dyondzo. Ma vona sometimes we learn in the hard way. Hi dyondza a ku tikeni. Swin'wana leswi a hi twa ingaku swi tela ku hi vavisa a swi tela ku hi nyika lesson, a swi tela ku hi nyika dyondzo. Swin'wana hi dyondza ku tika mara hi pfuneka, mara hi dyondzi ku tika. A na ha siyi ntangu handle sweswi, ni fika ni yi siya laha nyangweni, e-e a yi sali ya mina ntangu. Kumbe n'wina ma ha siya tintangu lahaya, i ku n'wina a mi se dyondza ku na chela ra nghena laha. Na xipano xi nga nghena lahaya. A ni swi le ku fambafambeni laha handle laha. Swi lava ku kufumela phela, mara ni dyondzile. Swi lava mi tiya, mi va na xivindzi. Van'wani va hina laha leswi mi chavisaka swona nyoka mi nge yi dlayi. Hayi, loko yo va yi nghene ndlwini, mi vhe mi khiya tinyangwa, mi huma, mi vhaka ka mhika vhiki hinkwayo. Mi hambana na yini? Ene nyoka leswi a mi nga yi vonisa swona, loko mi vuya ka mhika se yi ta va yi kule ku hundza laya. Hi ku xi le ku kuleni laya, xi ta va xi ku xi dya kwalaya ndlwini, xi tshama kwalaya, xi kulela kwalaya. Hambi mi nga siyangi swakudya swi ri rivaleni, xi ta xi ku xi dya swikululu, xi dya na swin'wana na swin'wana kwalaya, yi kulela kwalaya yi tlhe yi saseka hi ku yi se yi tshama ndlwini nyoka. Loko mi vuya ka mhika, a mi ta vonana na yona ka mhika. Loko ri ku a mi nyiki mugayo kwalaya ndlwini, mi ta kuma yi tsalatsale hinkwako laya, hi ku se a ku ri kaya ka yona laya. Moya wa ku chava. Moya wa ku endla yini? Wa ku chava. Swin'wana evuton'wini a hi feyisanani na swona, hi langusana na swona, hi nga swi chavi. A hi langusaneni na swona. Na January leyi a hi langusaneni na yona. Hi langusana na yona, Xikwembu xi hi pfuna, xi ta hi katekisa endzeni ka yona. Swi lava ku tiya, munhu a va na xivindzi. Swi nga khathaleki ku mi hlangana na yini, tiyani mi va na yini? Na xivindzi. Hambi, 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 haleluya. Hi wo karhi lowu a ni wu vona kaya? Oh, thank you. Ya tirha ni? Twanani, hi ku Joshua a ri na xivindzi, na loko se a khalabyile, Xikwembu a xa ha n'wi tshemba a ri mukhalabye. Siku rin'wana xi ya ka yena, Xikwembu xi ku, Ya Joshua, na ku vona ku se malembe ma wena ma tele swinene, u khalabyile. Ma ngo munhu a khalabya a za a voniwa hi Xikwembu. Mara twanani Xikwembu ku xi ri yini ka Joshua, xi ri, Joshua, ku na tindhawu tin'wana ta ku fana na tintshava ta Lebanon. A ti se tekiwa tindhawu letiya. Se u ri mukhalabya u te tani, na ku tshemba ku wena u munhu lowu nga kula u tiyile u ri na xivindzi. Famba u ya lwa. Mukhalabya pelapela na mukhegulu a ni ve le fexenini. Xikwembu xi ku, Tlakuka, Joshua, u ya u ya lwa u teka tintshava letiya ta Lebanon letiya. U ri mukhalabya swi te tani. Na swi vona ku u nga ni nyika excuse ya ku wena se u kurile. U te tani, Na ha ku tshemba, I trust you Joshua, hi ku wena you are strong and courageous. U tiyile ene u na xivindzi. Joshua a tlakuka a ri xikhalabyana a ya a ya hlula tindhawu because Xikwembu a xi swi voni ku loko va siye ntshava ya Lebanon Va nga yi tekangi ndhawu liya ya tshava hinkwayo, va ta hlupheka vanhu because a Lebanon ku na misinya ya mukedari, ya endla mapulanga, ya endla tifenichara. Se i rifuwo rero phela. And a tshaveni ku na golidi, a tshaveni ku na dayimani, a tshaveni ku na koko, a tshaveni ku na malahla. Se Xikwembu xi swi vona ku loko vo luza tshava liya, hi ku rixaka leri ni ri vonaka lerin'wanyani leri a ri tiyanga and a ri na xivindzi. Loko o suka Joshua a nga tekangi tshava liya, vanhu lava va va ta sala va hlupheka. Twanani ku ku humelele yini. Yi ri loko Joshua a hundza emisaveni, yi ri loko a ta va a file, na rixaka leri a ri rhangeriwa hi Joshua ri ta va ri hundze emisaveni. Yi ri ku fa ka Joshua swi endle ku endzhaku ku sala ku beburiwa rixaka ro ka ri nga tivi Xikwembu. Yi ri rixaka leri nga beburiwa a ri nga tivi nchumu hi masingita lawa ma nga tshama ma endliwa hi Xikwembu. A ri tivangi nchumu hi leswi nga endliwa na hi vo Joshua. Yi ri ku beburiwa rixaka ro ka ri nga ri na mhaka na munhu, rixaka ra tihanyi, rixaka ro ka ri nga hloniphi, rixaka ro ka ri nga xiximi, rixaka ro ka ri nga voni ku loyi u tsongo loyi u kulu, rixaka ro katsakatsa swilo, rixaka ro ka ri nga tivi swo biha na swo saseka. Yi ri ku sala ku beburiwa rixaka leriya endzhaku ka yini? Ka rifu ra Joshua. Se rixaka leri nga beburiwa a va ta yi kota ku yi teka ntshava ya Lebanoni va ri loko va ya nyimpini a va ta wina va lava a va nga ta lungha. Se swi lava ku mi tiya mi va na xivindzi. Mi nga tsutsumi muti luwa, tiyani mi va na xivindzi. Mi yo ba xigodo laya. Loko va lava ku mi suka a va yi va ya lava dikhatapila va dyi hayara dyi ta dyi ta mi dyi ta dyi ta mi rhwala kwalaya dyi mi susa. Handle ka swona mi nga suki laya. Ni ku ku vuli mfundhisi Mashava ve mi nga suki. Tiyani mi va na xivindzi. Va mi chuhisa chuhisa va endla yini? Tiyani mi va na xivindzi. Va ku va ta mi xavela vanhu swi ku yini yini? Tiyani mi va na xivindzi. Mi tlhela mi va byela ku lava va nga na mina va tele ku tlula lava va nga na vona. A ni fambi ni ri nexe, ni famba na vatilo. Tiya u va na xivindzi. Hi tshama hi ta ka mininginisi na mhani mfundhisi na vusiku a hi tisa swin'wana swa business a swi boheka ku swi hatla swi fika. Se hi ta na vusiku vo ma 8 9 laya ya vusiku. Se hi ta hala ka mininginisi. Se loko hi fika ka bridge leriya ra Xingwezi hi kuma madimoni ma tshameteriwile kwalaya, tshameteriwile kwalaya na vusiku. Loko hi fika lahaya, va valungu, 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 va hela, pipila, hi khensile, ya mhani. Ivi ni hi se mhani mfundhisi va ku hi nga ha tlheli hi kona. Vonile ku ndhawu liya a yi kahle. Se ni ku hi ta tlhela hi kona. Hi ku mina ni famba na Xikwembu. Loko ni va langusa ni swi vona ku eish se na va tshikelela. Se loko ni suka laha ni ya jika Giyani hi mhaka ya vafana lava ni nga va vona lahaya, hayi ni tlhela hi kona. Ivi hi tlhela hi kona. Loko hi fika hi kumi va nga ri kona vanhu lava, ku ri hava munhu. Hi hundza ivi hi langusana hi hleka. Mara ndzamina ni va soli ku hala na nuna. Ah, hi kun'wa wa kume tipoyinti hi swin'wana va nge swi rivali hi ku tshama ni ta ni ri na vona se ni hi ri na van'wana loko hi fika lahaya va ku hi tshama hi ta laha hi kuma madimona man'wana ma ri kona laha mara a hi tlheli hi vuya hi kona hi kuma ku vanhu lava a va ha ri kona hi mbilu ni ku okay swa ha ri kona swilo leswiya tiya ku va na xivindzi kulukumba wa ri a ri joni a hlangana na swigevenga swi n'wi siva swi vona ku i titsotsi la se hi la ku khutuziwa la se hi loko ku bohanini u ri ni humesa xikamu a ri na xikamu lexa xo xo kama misisi lexa xo kamela henhla so u ri a nghenisa voko kwala xikhwameni la xa le ndzhaku a ku i a humesa xikamu xikamu lexiya a ni tivi ku vanhu lava va xi voni ingaku i yini vayisa lava va tsutsuma va phijana va wela le le hansi hi xikamu wa tiva Xikwembu xi ta ku tirhisela na xikamu loko u xi humesa vona va vona ku xigiginyana xo dlaya xikamu xo kama misisi xi tsutsumisa swigevenga a xi tlherisela xikhwameni a famba sa ya kha a nga tsutsumi a ni ku vone tsutsumela vanhu lava leriya a hi tsutsumeli va vuya leriya lero tsutsuma va va famba na hi matsolo hi xikamu ntsena. Xo kama misisi. A swi keli xo nigela. Tiya u va na xivindzi. Leswiya swo mi ta tshamela ku la driver yo yimisa Joni hi ku chava ku driver Joni. Swi suseni leswiya mi hamba mi driver hi nexe. Mi ya mi ya nghena a Joni hi ko ku driveka kahle ku tlula na hala kaya. Hi ku xo sungula va landzelela milawu leyi. Loko u indicate va ku twisisa. Ntsena swivoni na ku cinca ti-lane ntsena na ku tiva ku u ya kwihi. A ku na problem Joni hambi ti tele njhani timovha loko ku ri na ndhawu yo nandziha ku dirayivha hi le Joni ku tlula la kaya. Laha hambi u ku ba indicator u lava ku jikela ha munhu wa la la ka overtake nguu ma indicator wa hi vona a swi kona Joni leswiya hambi no indicator kwala na kwala va ni nyika chance ni cinca lane va swi twisisa va yi twisisa language ya patu. Se mi nga zi mi chava a Joni hi kona ka simple ku tlula na hala kaya mi nga chavisiwi hi ku timovha e ende i nambu ti ta inge to khuluka ho na we khuluka na vona kwala tiya u va na xivindzi mi ta swo swilo hinkwaswo swi ta tshamiseka hi famba swin'we kereke ya hosi tiya mi va na yini na xivindzi lava hi ya hi ya khongeleka Ku na leswi a swi mi chavisa kwalaha kaya, ku na leswi a swi mi chavisa kwala tikweni, ku na leswi a swi mi chavisa vuton'wini bya n'wina, ene swi mi endla ku mi salela endzhaku. Aleluya! Swi mi endla ku mi salela kwihi? Endzhaku. Vaisrayele va chava va ku, a sa hi ya kwihi na kona lwandle hi ya hetisa ku yini kwala? Ku chava ku nghena. Mara loyi Muxe u ri yini ka vona? U ri, Be still. Miyelani mi ku hwi, mi vona leswi Xikwembu xi nga ta swi endla. N'wina miyelani mi ku hwi. Why ri nga pfulekangi laha lwandle? Va lava va kha va gungula loko se ri pfulekile, va tsakile. Lava va ku hetaka matimba hi vona va nga ta tlhela va tsaka loko se swi endleka. Va languse mi ngo kasi mi yo yini n'wina kasi? Va nga mi heta matimba valavo, mara loko swi sungula ku lungha, va ku se va sungula ku ya bravo va vula n'wina. Mara ku sunguleni a va nga vuli ku bravo. Ku ha ha n'wina himpela hayi loko mi endla swilo swa yena mara hi vona va nga ku swi nge endli. Tiya u va na xivindzi. Amen. Tiya u va na xivindzi. Hi lava ku khongela sweswi hi ku Xikwembu susa ku chava. Hi lava ku loko ku na leswi Xikwembu xi lavaka hi swi sungula swa kahle hi ya hi ya swi sungula. Hi nga chavi nchumu. Van'wana mi tlela ka tiyindlu to vava hi mhaka ya ku mi chava ku loko ho sungula ku maka la kaya hi ta loyiwa. Tiya u va na xivindzi. Swi lava ku tiya u va na xivindzi. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Xikwembu xa hina ka Xikwembu. Xikwembu a khongela hi